Wajib bagi laki menyediakan tempat tinggal untuk bini. Di mana laki berdiam, di situ juga bini didiamakan. Entah itu rumah maulah seorang, atau rumah itu menyewa, atau rumah itu mainjam. Terserah. Nang penting bila sudah babini, bini ada wadah keseninya berdiam. Biar menyewa, biar mengontrak, halus rumahnya, kada apa-apa, asal isinya kita berdua. Lebih nyaman, lebih selamat, lebih berasa rasanya berumah tangga. Paham aja lah. Nah, sebagai amalan yang mendukung supaya kita capat beisi rumah, rancak bener ulun membuliki di majelis ini. Tahu ampian hafal kadanya. Allah Ta'ala kan mengulahkan takdir lawan kita. Kadang-kadang ada nang capat beisi rumah, ada nang lambat, ada nang sampai becucu hanya kawat ulah rumah. Macam-macam di takdir. Supaya takdir kita itu bisa dipercepat beisi rumah, ikhtiarnya amalkan doa Rabbal Bait setiap tuntung sembahyang 3 kali. Allahumma Rabbal Bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassirali khaira bait hatta la aqula ya lait. 3 kali tiap tuntung sembahyang, dan ini mujarrab. Allahumma Rabbal Bait, ya Allah yang memiliki Ka'bah, as'aluka bijahi ahlil bait, ulun memohon kepada pian dengan pangkatnya anak cucu Nabi Muhammad, antu yassirali khaira bait, bahwa pian mudahkan gasan ulun ini baisi rumah sebaik-baik rumah, hatta la aqula ya lait, sehingga ulun kada sampai bepandir apabila ulun beisi rumah, apabila kayak orang beisi rumah. Jangan sampai ulun bepandir ka itu ulun sudah beisi rumah, ya Allah. Itu doanya. Maka kata guru-guru kita, siapa yang mengamalkan ini doa tiap tuntung sembahyang 3 kali, insya Allah kada sampai 1 tahun diberi Tuhan rajaki kawamulah rumah sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladhi la yamutu abada wa dafa'tu ankum as-su'a bila hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 28 ketiga, ya kah? Ketiga, kewajiban si suami kepada bini. Kewajiban nomor 3 si suami kepada bininya. Wujubus sukna, yakni wajib tempat tinggal untuk istri, sekalipun sewaan atau pinjaman. Firman Allah Ta'ala, askinuhunna min haitsu sakantum min wujdikum wa la tudarruhunna litudayyiqu alaihin. At-Talaq ayat 6. Artinya, tempatkan istri kamu di mana kamu bertempat menurut kemampuan kamu, dan janganlah kamu menyusahkan mereka sehingga sempit hati mereka. Wajib bagi laki menyediakan tempat tinggal untuk bini.
di mana laki berdiam di situ juga bini didiamakan. Entah itu rumah maulah seorang, atau rumah itu menyewa, atau rumah itu mainjam, terserah. Nang penting bila sudah babini, bini ada wadah keseninya berdiam, wajib bagi laki. Berarti bila laki kadang menyediakan tempat tinggal gesan bini, berdosa. Berdosa tak? Makanya pikirkan bila hendak berbini, bini kuni di mana mandang. Nang bagus itu sebelum kawin sudah bisi rumah. Itu paling baik. Kita nih bujang, maulah istananya berdahulu. Imbah tuan putrinya ada, tinggal memboyong ke istana. Wah itu cuma dari orang 100 paling 10 nah ada kayak itu. 90 ada, biasanya 4 nebeng lawan kuitan, berarti mainjam telah. Pian bila membawa bini di rumah kuitan berarti hukumnya 4 nebeng. Berarti pian wajib toh pada wan mama abah, bah ulun membawa bini ulun bagana di sini, bolehkah kada? Jasidin boleh, silahkan. Bila jasidin kada boleh, cari tempat tinggal lain. Sewaan kah? Barang yang menyewa barang, menyewa nang kontrakan. Bayar artinya nang halus-halus saja nang bayar sebulan berapa ratus, asal ada bini itu tempat tinggalnya. Saran ulun sebagaimana rancak ulun menyarankan kepada kita semua, apalagi bila hanya kawin, biasanya ulun sarankan nang mana sudah bisi pasangan hidup jangan sarumah lawan kuitan. Satu tujuannya agar kita bisa merasakan apa ingohnya berumah tangga. Amun 4 kuitan itu kada tahu ingohnya berumah tangga. Dia tahu piring kuitan, panci kuitan, rinjing kuitan, mana ampun mo. Nang dicari ini ampun mo 2 laki bini. Pancimu, rinjingmu, piringmu, sindokmu, cangkirmu, ampunmu, mana ampunmu. Mun nebeng kadada ingohnya berumah tangga belum? Itu masih anak mami, anak papi ngarannya. Itu satu tujuannya. Yang kedua, survei telah membuktikan bahwa 80% lalakian bila imbah kawin lebih mementingkan bini ketimbang kuitan. Dan ini yang menyebabkan biasanya cekcok antara minantu lawan mintuha. Bila sarumah minantu lawan mintuha kayak kuyok lawan kucing, Tom and Jerry, tikus lawan kucing, bakarat aja hari-hari, bekuciakan bakalahian. Mintuha mahir malingit maulah banyu teh, minanto kada bisa manis nangka itu sarek. Maka bila maulah cirat bahasa mau mintuha membuang-buang gula aja. Ada jasa cirat ya. Apa pulang maulah mintuha katuju hambar, minanto katuju masin. Pakalahi pulang. Makanya jaulun paling nyaman itu bagana di rumah saurang. Mintuha mahir capat bangun. Kaum belum lagi ke masjid, mintuha bangun dah. Saurang mahir bila orang tuntong kamat hanyar bangun, apakah ada sariki mintuha? Apalagi mahir malandau, mintuha tuntong besa sapo awak hanyar bangun, maka ada mamai orang. Nang kakak ini diselamatkan berdahulu, mengantisipasi supaya tidak terjadi cekcok antara minantuan mintuha, rumah balain. Baisi rumah seorang, biar menyewa, biar mengontrak, halus rumahnya, kada apa-apa, asal isinya kita berdua. Lebih nyaman, lebih selamat, lebih berasa rasanya berumah tangga. Paham aja kah? Nah, sebagai amalan yang mendukung supaya kita capat beisi rumah, rancak bener ulun membuliki di majelis ini. Tahu ampian hafal kadanya. Allah Ta'ala kan maulah akan takdir lawan kita. Kadang-kadang ada nang capat beisi rumah, ada nang lambat, ada nang sampai becucu hanya kawat Allah rumah. Macam-macam ditakdir.
supaya takdir kita itu bisa dipercepat berisi rumah, ikhtiarnya amalkan doa Rabbal Bait setiap tuntung sembahyang 3 kali. Allahumma Rabbal Bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassirali khaira bait hatta la aqula ya lait. 3 kali tiap tuntung sembahyang, dan ini mujarrab. Allahumma Rabbal Bait, ya Allah yang memiliki Ka'bah, as'aluka bijahi ahlil bait, ulun memohon kepada pian dengan pangkatnya anak cucu Nabi Muhammad, antu yassirali khaira bait, bahwa pian mudahkan gasan ulun ini baisi rumah sebaik-baik rumah, hatta la aqula ya lait, sehingga ulun kada sampai bepandir apabila ulun beisi rumah, apabila kayak orang beisi rumah, jangan sampai ulun bepandir ka itu ulun sudah beisi rumah ya Allah. Itu doanya. Maka kata guru-guru kita, siapa yang mengamalkan ini doa tiap tuntung sembahyang 3 kali, insya Allah kada sampai 1 tahun diberi Tuhan rajaki kawa maulah rumah sendiri. Dan ulun membuktikan itu, ulun mengamalkan doa itu 8 bulan ulun kawa betajak rumah seorang. Rancak ulun ngisahkan sudah. Hanya 8 bulan ulun setelah mengamalkan itu, Allah berikan jalan rizki yang tak terkira-kira, sehingga ulun kawa menajak rumah di pinggir sungai, tongkatnya tinggi-tinggi, suainya banyak supaya kada bergoyang, banyak pengeluaran biaya. Rumahnya memang rumah kayu, buka 8 panjang 16. Itu rumah ulun pertama. Itu hasil bukti daripada mujarrabnya doa Rabbal Bait itu 8 bulan. Ada orang di kampungnya si Sarwani nih, di Sungai Nyior Babirik. Sungai Nyior Babirik. Sungai Nyior itu andakannya di sebarangan Sungai Luang Babirik, itu Sungai Utara. Itu orang imbah dapat doa ini mendengar di YouTube ulun menyampaikan, inya mengamalkan. Karena sistemnya ulun, bila ulun madahkan doa itu di YouTube kah di mana, silahkan diamalkan, tidak perlu minta ijazah khusus, silahkan diamalkan. Apa na ulun sampaikan di media sosial, silahkan pian langsung amalkan, kada perlu lagi guru minta izin mengamalkan, kada perlu, silahkan diamalkan. Gesan apa ulun baca kada gesan diamalkan, madahkan di sini gesan apa kada gesan pian mengamalkan. Siapapun yang mendengar bacaan ini silahkan mengamalkan. Maka inya tuh imbah mendengar di YouTube mengamalkan. Iya jarnya sama guru 8 bulan aja, mun ka 8 bulan 9 bulan kurang lebih. Ulun kawa guru aja mulah rumah, jajakiakan rumah ulun. Ya ulun pertama pas ceramah di situ, ulun naikiakan rumahnya. Ulin rumahnya, ulin inya beulah lumayan jandal. Ma pinggir sungai juga betajak. Ini jurang pun suainya kada banyak beigal rumahnya. Alhamdulillah, artinya doa itu mujarrab. Silahkan pian amalkan. Yang belum memiliki rumah, silahkan diamalkan. Yang sudah berisi rumah, mengamalkan itu pulang, bisa berbanyak rumahnya. Bujur, serius itu. Kadang rumah dibari orang, kadang rumah kawa kita nukar lagi. Misalnya di Anjir nih ada aja sudah rumah, tapi berkat mengamalkan doa itu akhirnya kawan nukar rumah di sekumpul misalnya, kan itu berkat mengamalkan doa Rabbal Bait tadi. Nah itu penting, itu penting benar. Jadi sekira-kira yang hanyar kawin itu bisa menyiapkan istana gasan tuan putrinya. Nah kayak itu, jadi ada rumah gasan membawa bini ke dalam rumah tersebut. Pun diulang kah doanya? Nah kayak catat HP-na. Allahumma, tulis Allahumma Rabbal Bait, Allahumma Rabbal Bait. Kayak malah jadi kanakan TK ya. As'aluka
pemulaan tadi Allahumma rabbal bait. Sudahlah. As'aluka bijahi sudahlah. Dikti kita nah ngulang pelajaran bahari kayak di sekolahan ya. Sudahkah aja gurunya. Ahlil bait as'aluka bijahi ahlil bait. Sudahkah. Antu yassiroli antu yassiroli. Bila ulun membaca panjang tuh berarti panjang tak? Antu yassiroli. Sudahkah. Khaira bait antu yassiroli khaira bait. Sudahkah. Hatta berarti panjang tuh ta aja tak? Hatta. Sudahkah. La aqula. La-nya panjang. La aqula. Hatta la aqula ya lait. Ya lait. Coba baca bedarau. Antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. Coba iringi. Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassiroli khaira bait hatta la aqula ya lait. Sudahlah. Nah, 3 kali Mbah Tuntong sembahyang, rasakan keberkahannya. Mbah Tuntong sembahyang jadikan doa wajib, istilahnya adalah bagi diri sendiri. Jangan jadi imam. Jadi imam ketahuan orang udah hendak minta rumah. Doa serangan aja. No, ada tulisannya teh keluar. No, di TV. Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi anwa. Lain bihaqi. Jangan diubah ijazahnya. Salah tulis kayaknya. Coba kamu tulis bahasa sampaikan di TV gunung-gunung. Kira nyaman teh isi rumah teh. Lawas lagi nyar Tuntong nulis. Imla lamun pelajaran di pesantren imla ngarannya. Mun di sekolahan ibtidaiyah batako ya bahare. Baca tulis Al-Qur'an. Dilajari kita nulis huruf hijaiyah, maraid nang kayak apa tak? Bijahi anu lain bihaqi. Nah, jadi itu penting kita berisi amalan sekira lakas berisi rumah. Karena bila Tuntong nulis anu tampayakan ha di tipe itu, hilangakan hamuhako. Biar aja tulisannya tampayakan. Nyaman aku mengoreksi, bujur kesalahan. Bila sudah tampayakan ya. Nah, itu jadi kewajiban laki memberi tempat tinggal gesan bini. Orang sugih lalu inya menyediakan tempat nang mewah untuk bininya, terserah karena inya mampu. Nang kada mampu, apa nang mampu aja rumahnya. Oh, kalau mau olah papan ya papan. Papannya pun papan nang murah. Papan misalnya anu aja nang jenis-jenis napa lanan misalnya nang tamu murah kada kawa manu kerasa, apalagi balau apalagi ulin sabukuan makinnya kada kawa
Ayo nama nang kawah aja kayunya kawah balanggiran lah. Ada juga nang kawah kalsleng ada apa di dalamnya kalsibut di luarnya seng ada apa tapi di dalam AC 2 PK dingin nyamunnya kita mau nah itu keluar dari tulisannya Allahumma rabbal bait as'aluka bijahi ahlil bait antu yassirali khaira bait hatta la tuh boleh aja pang nakula mun hendak akula boleh aja juga la akula ya lait kada bapak nakul lawan akul itu kada bapak nakula itu artinya kami berucap akula aku berucap ada bapak ada bapak jujur aja enak makai ingin tuh kata salah atau doanya tuh sudah iya data nah bujur aja dah tulisan rian bujur aja bila nulis pakai bahasa Indonesia ITH tanda panjangnya kena bijahi jaa berarti bijaa jaken alam baca itu lah nah itu salah panjang handapnya tuh perhatikan doa tuh ya kayak itu caranya ya kadang-kadang kita nilai ada orang dua laki bini itu dasar lapah naiknya rajaki dulu pemulaan kawin ada kayak ada yang memang dasar capat imbah kawin sebulan aja langsung jadi orang sugih ada dasar inya karena hitungannya pas nah makanya bagus saja pang kayak orang bahari itu mau jari bila hendak kawin itu jar berhitung dulu ngaran bagus saja kita di Kalsel nih ada murid Kiai Palak Bogor Sidin langsung belajar wan Kiai Palak itu Sidin ahli benar menghitung palakiyahnya manusia ngaran kita nih ngaran kita datangi aja Sidin sambat ngaran kita Sidin kawa membacakan siapa kita asal ditilanjangi awak kita jika misalnya kayak ulun betakon siapa ngaran ikam Sidin Muhammad ya Nur guru mama ikam siapa Mursyidah hitung Sidin tak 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 oh karena bab ini fa'in baqiya saniyatun fa'alamatuhu ini ikam ne Sidin lahir dalam keadaan berkulit putih bercampur habuk-habuk ada tulisannya dalam kitab tak la tawilun wala qasirun kada tinggi kada rendah jujur bah itu kena ikam nih dapat nasib nangka ini umur saano kena ikam hanyar penduitan umur saano umur sebelum itu ikam ada duit tapi kada tapi kawa berduit kayak orang bila umur sudah sampai saano kena penduitan kalau ulun nih bacaannya umur 30 panduitan mulai 30 ulun 33 dah nah masuk dah tuh umurnya mulai 30 panduitan ya Sidin kayak ini akhirnya panjang kisahnya kan kena sampai Sidin dan sanak ikam saano kena ikam nih kena bila umur saano kayak ini ulang kap tulisannya dalam ilmu palak tak kita mau hendak mentes nangka kayak itu tuh kita datang jangan berkisah apa-apa dengarkan Sidin membaca asa tati lanjang awak nih ditilanjangi Sidin karena yang ada pada kita itu bujur berarti dibacakan dalam kitab-kitab murid Kiai Palak Bogor orang hendak calon toh jadi bupati kah jadi gubernur datang toh kepada Sidin itu akan nam guru kikiraan nih menang kah kalah kah hitung Sidin siapa ngaran siapa musuhnya karena lauhul hayat kah lauhul mamat kah bila lauhul hayat maju aja menang tak bila karena lauhul mamat karasi aja maju bangkrut tak ujung habis duit wara kampanye menang kada itu orang mbah pian lagi ada di Kalsel sini anu orangnya insyaallah hari-hari kamu Sidin tak ikam nih cocok begawing ini kena bini ikam nih kada sakampung kan ikam orang Banua Ano udah bacaannya mulai kita lahir itu sampai kita mati ada kisahnya oh tapi hujung-hujungnya apa wallahu a'lam bissawab Allah juga yang paling tahu di sini eta
Tuh penasaran tak di mana guru orangnya ajar? Tahu ya aku isi hati pian itu. Di mana guru orangnya ajar? Kena ulun madahakan belak-belakan bila dapat izin dari sidin. Umumakan aja sidin secara umum bahwa aku bisa. Ayo kena mau umumakan. Sementara nih sabar itu lah. Kecuali menggamit berduaan. Nah itu bisa ulun madahakan. Siapa guru nampian maksud di mana orangnya ulun ini apa takon nah sekira kada salah-salah. Jadi kita nyaman tuh kayak anak buah ulun tuh lah dihitung sidin ngarannya siapa ngaran igamnya Sufyan Sauri nanti ngatur jadwal ulun tuh pian tahu lah kata-katanya di dalam ala anunya tak betulisan wazir syekhin kabir asisten tuan guru bujur kalah ini atau ngatur jadwal hon ada dalam kitab tuh kisahnya maka ditulis akan pulang pacang babini orang luar pulau berarti lain orang Banjar bininya tuh kaina nyebujang mas sako orang Jawa atau Madura bininya bujuran kayak itu tulisan makanya bila hendak dijodohkan orang Banjar udah jadi bila inya hendak binirnya parai bila binirnya pindah hendak inya ada hendak karena tulisannya tuh binirnya tak kasubarang pulau lihat tak naiknya Jawa ke Madura kena tahun itu tak ada hitungannya nangga itu tuh ada bahkan sampai kisah bercerai sampai kisah anu tuh ada ngaran orang ini jar kaina bila imbah baanak sapasang sarak wan lakinya itu sudah ada tulisannya kaina inya balaki sampai 3 lawan laki nang pertama hampir kadeda lagi ahli hisab lumayan ahli palak itu dikit benar di lain kisah beruko lah ahli hisab tuh beruko nah ahli palak dihiga kapalakan karena kukusnya lain babnya ini ilmu hisab dan palak bujuran ini nah itu penting dalam hidup nih penting juga itu makanya orang beherita coba pian pikirkan kan apa kuitan kita tuh hakun mengarani kita ngaran ke itu nanti dipilih padahal ngaran tuh banyak banyak kan apa kuitan tuh misalnya dibari orang ngaran 3 misalnya kayak Sarwani misalnya ngaran ikam siapa Sarwani aja Sarwani misalnya padahal abahnya Bahari misalnya hendak mengarani disuruh orang misalnya 3 ngaran Sarbani kah Sarwani kah Sarbaini kah atau Sahroni kah sekalinya abahnya memilih Sarwani padahal kan ngaran tuh banyak berarti apa nang menggeretekkan hati abahnya jadi mantas miahi Sarwani itu siapa Allah berarti mun sudah diresmikan namanya tuh itu di Lauhil Mahfuz tuh dasar itu namanya lalu takdir tuh udah betulis betulan kenapa jar maka ngaran mama nang dihitung karena anak itu lebih banyak barikit lawan mama lebih banyak pengaruh mama daripada abahnya makanya bila orang menghitung kepribadian toh pasti mamanya nanti dicari orang hendak berobat toh lawan ilmu palak juga misalnya hendak berobat ke Singapura hamun kikiraan kada ampeh baik berobat di benua duit tak buang-buang banyak kalau ongkos banyak datang orang kawadah guru hitung akan di penyakit nih ngarannya nang garing ini datangnya tuh hari apa tadi meminta itu ada jumlah bilangannya oh ada harapan sembuh tulak ke Singapura hanya orang tulak kayak itu orang-orang sugih tak makanya sidin tuh tamunya kada alang-alang panglima jenderal bukan pejabat tinggi-tinggi itu datangan ke situ biar temennya nah awam-awam nih maantre sabar kadang tulak jam 1 malam hanya karena giliran sabar karena sidin 24 jam nerima tamu 24 jam sidin tuha tapi masih mampu melayani umat Nabi Muhammad dan berapa banyak dari keberkahan ilmu falak itu non muslim jadi Islam hitung akan 6 guru jar kami ini nang ini hitung akan sidin ikam nih harus ke ini jadi sakaluargaan masuk Islam itu dakwahnya sidin ngalih kita cari orang kayak itu untung masih hidup sidin sabar kita madahakan sabar
Nah, tetap. Nah, jadi kewajiban laki itu menyediakan tempat tinggal. Sudah. Keempat, hifzu diniz zaujah, yakni memelihara agama istri. Wajib bagi laki memeliharakan agama bini, seperti mendidik agama dan melajari adab dan membimbing ibadah. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. At-Tahrim ayat 6. Artinya, wahai orang yang beriman, maka pelihara diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Wajib bagi laki mendidik bini. Wajib tak? Melajari bini fikih, melajari bini tauhid, melajari bini tasawuf. Wajib bagi laki. Tapi agama kita ini kan memberikan keringanan. Kalau memang si laki ini dasar kada alim, maka dibolehkan mewakilkan kepada orang lain. Ya, bini kita tuh disuruh ke majelis, bini kita disuruh belajar lawan tuan guru, lawan ustazah, sekiranya paham ilmu agama. Wajib bagi laki. Bila sudah disuruh bini kada mau juga, lapas sudah tanggung jawab kita. Kita tugas mengarahkan inya supaya nuntut ilmu. Nah, itu wajib di bini anak. Makanya kita nak kada alim ini, ayo tulakan ke majelis. Laki membawa bini ke majelis, tulakan supaya tahu ilmu agama, supaya lebih tahu masalah hukum agama. Tulakan ke majelis dua laki bini. Bulikan baik-baik. Kena asal lapar singgahan makan mie ayam. Asa hari hujan batadoh di warung bakso. Wah, stabil tak? Hari dingin makanannya bakso. Stabil jadinya. Rame. Ulun ingat zaman guru Danau Bahari bila sidin bamajelisan. Ya Allah, rame orang tolakan jurutan ke Tanjung Sita. Ada nama sepeda motor, ada nama pakai pickupnya kada buku bungha. Bila hujan tarpal tuh bang dah diempar, dipancang kayak itu. Ada nama sugih-sugih nih mobil-mobil mewah orang tolakan. Nang mana nang sepeda motor tuh rame tak dua laki bini. Beragap tulakan ke majelis tak rame benar. Kai lawan nini-nini beragap baalpa aja sih deh. Nah begamat sih nang sampai jalan Tanjung Sita. Kena bila sudah guru Danau tuh mendoakan doa sidin tuh kada tertinggal. Mudahan nama ngaji di sini jasidin berduitan, sugihan, nyaman ke majelis terus, nyaman beramal ibadat, sugihnya pemurah jasidin. Itu pasti itu didoakan sidin. Kada pernah tertinggal guru Danau tuh mendoakan anak murid supaya berduit. Karena jasidin wah ini duit tuh nah iyanya. Inya kada kau nuntut ilmu mau kada berduit napa nukar pertama. Hanya orang hakun mau tangi taros bang. Nah itu didoakan sidin benar. Maka bila sudah doanya tok lagi sah aminnya tapi yang jarau. Amin. Nang tahu tang lunasan. Amin. Mana nama nyaringnya aja guru cari sidin. Ramai biar zaman sidin hidup tuh masya Allah. Nampak benar syiar tuh nampak benar sidin. Masya Allah tuh luar biasa benar lagi almarhum tuh ada. Luar biasa banget sidin. Wayah ini mun di Kalua tuh nang rame pada Habib Muhammad lagi nang rame. Masya Allah ribuan manusianya hadirlah tiap sore Kamis tuh. Baju putih semua. Di Parakda Maulid Agung nih tanggal 17 September Maulid Agung di Kalua lah. Siapa hendak tulak silahkan. Kalau pian hendak tulak ke Kalua bingung tempat istirahat, datangi aja majelis ulun terbuka 24 jam. Dede orangnya di majelis tuh. Silahkan pian hendak naik tuh bapak.
ada aja bapak kan ada tangga kan ulun telepon akan abah saya abah muka akannya banyu ada di situ banyu liding jalan Tarusan kamar kada kunci juga wah hendak na pakai spring bed di kamar ulun goreng ulunnya kada aja juga artinya silahkan aja rumah tuh mon pas Maulid Agung siapa hendak naik silahkan ada apa-apa rumahnya luas saja kawapin begulung-gulung situ orang 600 kawa jadi tampung di dalam situ kena makanan bagaimana ulun minta akan ke mana ke warung-warung gratis sendiri ya kan wajib bagi laki menjaga agamanya bini wajib hukumnya karena jar Tuhan jaga dirimu jaga keluargamu supaya jangan masuk neraka. Nah di sini lalakian kita nih jangan jadi dayus tahu lapian dayus dayus itu lalakian yang tidak memiliki kecemburuan kepada bininya bininya bermaksiat inya kada peduli bahkan inya mendukung bininya bermaksiat itu dayus namanya hati-hati itu biar seorang cangkal menyunat tapi bini kada bisa dididik anak kada bisa dididik ilmu agama abahnya tuh bisa kada jadi masuk surga tak makanya aja Nabi la yadkhulul jannata dayus tidak akan masuk surga orang nang jadi dayus tidak ada kecemburuan kepada bini dan anak-anak hati-hati itu artinya kewajiban kita menjaga agama mereka kewajiban kita mendidik mereka dengan ilmu agama. Kemudian yang kelima muasyarah bil ma'ruf yakni menggauli istri dengan baik pada perkataan dan perbuatan dan perhatian. Firman Allah Ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf An-Nisa ayat 19 artinya pergauli istri-istri kamu dengan ma'ruf. Ma'ruf itu lebih daripada baik itu ma'ruf ngarannya orang baca Quran tuh baik kada? Baik tapi baca Qurannya jam 2 malam pakai mic corong itu kada ma'ruf ngarannya baca Qurannya baik tapi mengganggu orang guring berarti kada ma'ruf bahkan jadinya baca Quran mengganggu orang hukumnya dosa apalagi son huruf hamlah pian son huruf genteng aja guguran dapatnya speaker huruf minta nah tak ganggu orang minta nang tuha pacul anu tahi talinga anak nangis nah itu tuh hati-hati ganggu orang minta mun orang baacaraan tengah malam bang guru jar kayak apa nah itu menjadi rutinitas kada bapak misal nang kayak di Pasuruan itu dikubah Habib Ja'far bin Syaikhan atau dikubah Kiai Hamid Pasuruan di situ setiap malam 12 Rabiul Awal diperingati acara maulid dimulai maulidnya jam 1 malam jadi pembacaan maulid itu diawali ziarah baru membaca faya ayyuhar rajul itu jam 1 malam mulainya tuntungnya dengan ceramah-ceramahnya selesai pas sebelum sholat subuh batu orang sembahyang subuh berjamaah itu sudah jadi tradisi dan sudah disepakati oleh masyarakat setempat kada apa-apa lagi coba kan wadah kita acara tengah malam itu ada nang gagarunung pasti ada makanya harus kita izin dulu izin lawan pembakal izin lawan orang masyarakat setempat persetujuan polsek kayak apa sudah disetujui hanya kita beracaraan karena jam itu jam kebiasaan orang guring. Nah, kalau itu tuh sudah jadi adat istiadat orang di sana ada apa-apa lagi jadi ujar Sidin pergaulilah istri kamu dengan baik perkataan baik-baik lawan bini perbuatan baik-baik lawan bini kemudian perhatian ini ada pemuntungan laki yang ada baik lawan bini itu disumpahi ada mbah itu ada juga laki itu nang ketujuh muntungnya apa yo menyinggung-nyinggung perasaan bini sejua
baik-baik kayak papandir. Demikian juga bini baik-baik juga pandirwan laki. Bungol tambuk tuh nah jangan tak keluar. Bungol nikah mamanya aja. Nah itu tuh begamatan, namun mahir dikurangi ya. Atau perbuatan kita harus baik, jangan menyakiti bini kita. Atau perhatian, nah perhatian nih paling rancak pang biasanya. Contohnya lalakian wayah ini perhatiannya bisa terbagi dua. Lawan apa? Lawan HP. Jadi bibinian wah ini bamadu lawan HP. Ini nih biniannya alahan pada bini yang kedua. HP ini pian bini pertama, HP ini alahan pada bini kedua. Napang tulak kemana-mana dibawa, dalam kantong kada bisa-bisa, hendak guring ini dijapai, bangun guring ini dijapai. Berarti madunya pian tuh HP laki pian tuh madunya. Akhirnya laki itu ada sibuk main game, sibuk main game. Ada sibuk main game. Habis itu ada nang sibuk men-scroll TikTok. Bini ada di higa, ada di herane. Bini ada di higa, ada di herane. Itu namanya tidak memberikan perhatian yang baik kepada bini. Tugas kita sebagai laki memperhatikan lawan bini. Perhatikan ini, berikan perhatian. Karena ini firman Allah Ta'ala nang menyuruhnya. Bisa kan kah? Sudahkah Isya belum? Sudahkah belum? Sudah. Saya kira bisa kan sampai 7 nah alang-alang. Sebelah kena judul baru dah. Nah. Keenam, al-adlu bainaz zaujat, yakni adil di antara istri-istri pada nafkah dan kiswah dan bermalamnya. Ini mun orang bini banyak. Mun orang bini banyak wajib adil nafkah, wajib adil pakaian, wajib adil giliran. Kan alih lo kok bini banyak tak. Makanya nyaman bini seikong aja. Bersabda Rasulullah, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yaumal qiyamati wa shikkuhu ma'il. Artinya barang siapa punya istri dua lalu ia tiada adil, maka datang di hari kiamat hal bahunya miring sabelah. Nah kini kena berjalan di padang mahsyar kayak ini. Nah berjalan. Kenapa? Maka kayak itu kada adil bang lawan bini. Atau hanya bini dua tak? Apalagi bini 4. Sawat kada adil sako bisa terjungkang. Bini 2 kada adil kayak ini nah jalan timbang. Gara-gara kada adil, mail tuh condong ke salah satu. Hingga hendak bermalam wadah nang anom nang tuha kada dihirani lagi. Tuh kena di akhirat ke ini singgam. Jadi ketahuan orang. Jarang. Arti bini 2 hari. Tapi kada adil. Itu. Kan makanya bagusnya bini seikong aja gini. Mun dasar kada kawa adil kedosa. Mencoba bolehlah guru jangan dicoba-coba. Karena itu bukan bahan percobaan. Itu babini banyak itu banyak tanggung jawab kan kayak itu tah. Kita jangan sanggup ini baik bini seikong kayak itu nah seikong tuh di harago seikong tuh kin lapah seikong kin lapah mah harago ya lah mana memberi makan nih nukarakan baju mandidik segala macam apa itu tah. Nah jadi jangan sampai kita macam itu tah. Boleh tuh boleh tapi harus adil. Makanya tadi wasyikuhu ma'il janabi, bahunya miring sebelah. Bila-bilanya kada adil. Amun Rasulullah babini banyak pasti adil sih lihat. Pasti adil. Nah itu. Ketujuh, al-wafa lizaujah ba'da mautiha. Artinya ingat kepada jasa istri setelah matinya.
bini mati terdahulu pada kita. Jasa-jasa bini itu diingat baik-baik. Sebagaimana Nabi waktu Khadijah sudah wafat, Nabi itu selalu mengenang Khadijah, rancak menyambat Khadijah. Bila Nabi nyumbalih kambing, keluarga Khadijah pasti dibari. Bila Nabi tulak ke Makkah, datang ke Makkah Nabi berziarah di makam Siti Khadijah, hendak bulik menuju Madinah, Nabi pun singgah di Ma'la ziarah Siti Khadijah. Artinya Nabi mencontohkan kita menghargai jasa bini. Bila imbah mati diingat, mbah mati itu diingat. Mana bagusnya terdahulu bini mati pada laki terdahulu mati. Oh, bagus mana? Bagus bini ya, bagus laki ya. Nang terdahulu mati. Pon. Nah, jarak kai baik bini mati terdahulu. Kai. Ini masih hidup lah. Nini masih hidup lah, Nini. Masih hidup. Sarikin Nini bian boleh kena. Ujar kai bagus bini mati terdahulu. Ujar bibinian pang bagus ya pak kira-kira. Bibinian bagus laki ya mati terdahulu bagus bini ya. Oh, bagus laki jar mati terdahulu. La ilaha illallah. Amun bepandir nang kayak ini ditakune sama pedahan amanang judulnya. Anjar kayak mun seorang bedahulu mati bini belakinya aja seden. Tuh balas binian tuh juga sama guru aja. Mentah dahulu aku matinya bebini juju pulang aja. Ada dah habisnya. Jadi aku aja dah jadi wasitnya kayak ini nah. Nang tabaik kalau boleh memilih, tabagus bini mati terdahulu pada laki. Pokoknya anak kau protes lagi pian ulun jadi wasit dah. Tabagus bini mati terdahulu pada laki. Apa alasannya? Alasannya cuma satu. Kalau laki masih ada, pian gampang ingin masuk surga. Sebab kunci surga di tangan laki pian. Pas pian garing angap di rumah sakit. Kawa kada pian bepandirwan laki. Abahnya ulun nih abahnya perasaan rasa kada panjang lagi umur pun nyalake kisah lembut nih padahal mah jatakan jual kas mate anu jar nyalake jangan bapandir kayak itu banyak kada abahnya ulun sadar aja selama kita berumah tangga ulun banyak salah lawan pian. Ulun rancak mamamai pian nang kada jelas sambil basa sapu ulun bamamai sambil malap lantai ulun bamamai sambil badadadai ulun bamamai sambil maulah wadai ulun bamamai semuanya bamamai pian nang kana mamai ulun merasa banyak dosa hari ini ulun habis minta maaf lawan pian ulun minta ampun lawan pian maampuni hajakah pian kadakah ujarnya laki ku ampuni bener rumahnya aku rela mau nikam hendak bulik ridho banget aku dalam hatinya laki aku akan bebas dari penjajahan ini ala kulihal apapun isi hati laki saat itu yang penting ia mengatakan aku ridho kepada engkau berarti pian sudah dapat tiket surga. Nyaman kada pian meninggal dunia diridhoi oleh laki nyaman buat laki masih sigar laki masih hidup nah dihiga kita ini mau capek ulun ikhlas ulun ridho apa kesalahan pian ulun maafkan meninggal pian nah pintu surga mahadam napang tiketnya dapat sudah itu alasan jadi binian tuh tak baik mati pada laki dahulu bini mati pada laki itu alasannya buat paham ya Allah jadi jangan tapi mengaras lagi pian berdahulu lebih baik daripada kami yang berdahulu. Sarek sananya tak? Ada juga pang laki nanti dahulu mati ada juga. Jadi jar buai waktu nak mati itu bawa siat nyalakin umanya aja kasih niam baparang napa yang bilang aku ada pasar jarnya laki bila aku mati ikam kawin lawan abahnya ijab pasan laki nih
Oh jenyam bini pian kada ingatkah abahnya Ijak itu saingan pian waktu mendapatkan ulun. Artinya nih bersaing bahari kelak kada apa-apa ujarnya laki, biarkan abahnya Ijak nang mangawini ikam imbah mate. Apa gerang alasan pian jadi ngotot menyuruh ulun kawin abahnya Ijak? Simpel jawaban laki, supaya abahnya Ijak merasakan jua apa yang aku rasakan. Oh rancak dimamai bang, jadi saya kira-kira abahnya Ijak tahu rasanya dimamai ikam juga. Artinya babini lawan ikam ini kada nyaman. Nah ada juga kisah mana itu. Sian akhirnya kawin lawan abahnya Ijak balang lah ya, abahnya Ijak bedai jadi wasiatnya nyuruh kawin lawan aku cocok supaya sakitnya dirasakan bersama-sama. Jadi tak baik bini mati berdahulu pada laki, tak baik bini. Ada juga kasusnya tak baik laki mati berdahulu pada bini, ada asal bininya tuh bisa menggandalakan anak yatim. Itu baik. Karena ada ceritanya di akhirat kaina itu, bilanya akhirat hari kiamat terjadi, Nabi itu hendak masuk surga, nya kan Nabi nama dahulu masuk surga, udah boleh nang lain memasuki. Waktu Nabi hendak membuka surga, itu di belakang ada bibinian hendak menyerobot. Siapa ini aja Nabi? Mana malaikat? Sekali dicek binian ini muhanya bungas, baisi laki meninggal dunia, baisi anak yatim, baisi betinggal anak nih nyalaki nih. Dan si bibini ini kada mau kawin, niatnya untuk mengganalakan anak yatim. Nah itu baik kasusnya kayak itu. Padahal bibini ini jakainya hendak belaki 10 lakian sanggup maantre saking bungasnya, tapi inya kada hendak belaki demi mengganalkan anak yatim. Itu bagus kayak itu. Dan kebanyakan kita temui nang mati laki itu dasar jarang hendak belaki. Nya narancak hendak belaki bahasa ini nang sarak. Enta nang sarak tuh narancak hendak belaki bahasa. Munnya nang mati laki itu jarang biasanya hendak belaki bahasa. Sulit melupakan apa kenangan-kenangan dari arwah tuh sulit. Itu tah karena inya apa-apa kadada takalahi kadada apa-apa kadada tapisah mati itu sulit benar tuh melupakan. Kalau ada nang bertahan sampai anaknya ganalan sudah kada hendak juga lagi ada nang kayak itu kayaknya buaya di hari kiamat lakas masuk surga. Dan ada juga kasusnya nata baik laki mati berdahulu tapi asal sanggup jangan kawin, tapi mun muha bungas juga lah, artinya muhani dasar bungas benar jadi rebutan orang. Itu tah kasusnya tuh kayak itu. Nah, terus akan saya ingatkan. Riwayat dari Aisyah radhiyallahu anha qalat ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabiy sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadijah wa ma ra'aituha walakin kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yughfiru dhikraha wa rubbama dhahaba asy-syata thumma yuqatti'uha a'dha'a thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadijah fa rubbama qultu lahu ka'annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah fa yaqulu innaha kanat wa kana li minha waladun. Jadi Aisyah ini kan pernah cemburu lawan nama Khadijah. Nabi ini aur Khadijah, dia Khadijah disambat. Aisyah menimburu, cemburu Aisyah. Kadang-kadang Aisyah itu melihat Nabi itu menyembelih kambing, lalu kemudian memotong-motong kambing itu mengirim ke teman-temannya Khadijah, mengirim kepada kerabat-kerabatnya Khadijah. Kadang-kadang karena Nabi itu berpandir kisah Khadijah itu dan ini. Jadi ujar Aisyah memandiri Nabi. Seakan-akan di dunia ini kada ada lagi bibinian lain pada Khadijah. Kayak itu. Ka'annahu lam yakun fid dunya imra'atun illa Khadijah. Ya ka bahasa anjir tau binian kita. Ada lagi ka Khadijah lain pada binian lain pada Khadijah. Wah, mengancang kayak itu tak? Ada lagi ka binian lain pada Khadijah. Khadijah. Aisyah tuh pernah itu menimburu. Sampai kemudian Nabi itu berucap innaha kanat wa kanat. Khadijah tuh Aisyah ka ini, nangka ini. Orang belum percaya lawan aku, Khadijah sudah percaya wan aku. Orang kada peduli wan aku, Khadijah peduli wan aku. Khadijah tuh ka ini.
wa kana li minha waladun, dan ada anak, aku nih ada bisi anak lawan Hadijah nang banyak memberi aku anak. Wah, itu dijelaskan Nabi panjang lebar supaya Aisyah itu artinya sadar diri, jangan terlalu cemburu lagi. Itu cuman kita maklum di binian memang kayak itu. Binian tuh memang kayak itu, sampai artinya orang mati bisa dicemburui. Itu saking cemburunya binian. Ada lakian mati bini, lalu bebini pulang, tasambat arwah bini, merangut wah bini anom. Artinya kan cemburu lawan orang mati, kan lucu, cemburu lawan orang yang sudah mati. Tapi itulah bibinian dasar panimburuan. Itu bibinian, tak cuman dibalik inya cemburu berarti inya saya. Tapi jangan juga wah terlalu cemburu, mau laki sian laki bebaya aja laki memicik HP mawe abinian kah ajar laki ini membalasi kuitannya daripada mawe abinian. Itu terlalu ngarannya lah. Nah dari situ gini dulu, karena kita sambung pada kajian yang akan datang. Nah ini ada sedikit pengumuman supaya jelas lah, jangan salah paham. Untuk bulan ini ujar asisten. Wah, untuk bulan ini majelis sekali aja, dilanjut kembali majelis di bulan Oktober, berarti panjang libur kita telah tanggal 6 Oktober kaina majelis akan datang tanggal 6 Oktober. Jadi bulan ini jarnya sekali aja majelis, langsung di bulan Oktober aja. Lawan dijelaskan jar perkara bulan minggu yang bisa 5 puting, kan ada kalau putarannya misalnya Selasanya karena 5 kali, ada kalau tah bisa putarannya. Soalnya ada sebagian jamaah yang bingung, akhirnya datang pas kada majelis. Atau bila hendak nyaman, yang mana jamaah berisi WA bisa umpat atau minta masukkan ke grup majelis di sini. Bisa Bapak Dahwan kaum atau lawan buhan Syarwani, sekira dapat info majelis jalan atau libur. Nah ini saran dari asisten supaya bila datang ke sini jangan tatukoy orang kadadaan. Jadi majelis kita nih putarannya kada mutlak 2 minggu sekali majelis terus, kada mutlak kayak itu. Kaina ada minggunya tuh nang 5, lalu kena majelis itu bisa tahalat kita karena ada pembagiannya di tempat lain. Cuman karancakannya putarannya ampun kita nih bahalat seminggu ya Allah, malam Salasa nih pengajian, malam Salasa kena libur, malam Salasa dudi pengajian, kan biasanya kayak itu. Cuman kaina ada saatnya putarannya nang tahalat 2 minggu bisa ada nang kayak itu. Nah jadi saran ulun perhatikan tanggal pengumuman turunan majelis itu apabila atau nang mana ada baisi WA umpat grup majelis di sini, minta masukakan lawan kaum di grup karena nyaman di share dihabari tanggal saano guru pengajian. Jadi kada tatukoy orang libur kayak itu tak kan malam ini kan banyak nang libur nih kayaknya buhan Wanaraya bisa ada sako malam ini asa bingung lo kok turunan kada bingung. Jadi ingatkan lah tanggal pengumuman itu penting benar supaya putarannya itu jelas kayak itu. Nah paham jauh lah. Nah itu itu aja bang pengumumannya. Ingatkan akan datang pengajian bulan Oktober tanggal 6. Hari ini tanggal 8 kan Pak parak sebulan soalnya libur tuh napakah ulun kan mengerti juga jadi anunya tuh soalnya ini nama atur jadwal, jadi ada perputarannya tuh, ada perputarannya. Jadi mohon dimaklumi, mohon sampaikan kepada kawan-kawan yang kada tulak malam ini. Nah kan situ dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, banyak berduit, nang halal, nang kada lapah dicari. Mudahan wasilah itu kita mudah ke Mekah dan Madinah. Mudah-mudahan semuanya nang tahutang lakas lunas, nang garing lakas ampe, nang belum kawin lakas kawin. Mudah-mudahan nyaringnya toh. Mudah-mudahan kita berataan selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.